Malawi Today. Tikulandireni konse kumene muli omvera athu mawu uno mmawa wa lachiwiri ndipo kwangotsala masiku okwana 7 kuti amalawi tipite ku chisankho kukasankha mtsogoleri wa dziko, kukasankha aphungu aku nyumba ya malamulo komanso kukasankha makhansala oti atitumikire mzaka 5 zimenezi. Ndipo ndikukhulupirira kuti mwakonzeka ndithu kupanga chiganizo choyenera, kupanga chiganizo chokuti chitengere dziko lathu chitsogolo. Ine ndi Dave Kadama, mmawa uno ndikufuna ndikulandireni ku program imeneyi, program ya Kulinji. Program ya Kulinji imakubweretserani nkhani zotentha zomwe zikuchitika kunjaku, ndipo timakhala tikuziunika nkhani zimenezi ndi akatswiri osiyanasiyana. Ndipo lero mprogramu imeneyi tikuunikira nkhani yokhudza ma presidential debates. Monga ndanenera, kwangotsala masiku okwana 7 kuti tifike ku chisankho. Ndipo madzulo alero bungwe la MISA Malawi likhala ndithu likuchititsa mtsutso umenewu ndi mtsutso umene uli wachiwiri komanso omaliza pamene tikukonzekera chisankho cha chaka chino. Mtsutso umenewu uchitikire ku BICC mu mzinda wa Lilongwe. Mtsutso woyamba umene udachitika sabata ziwiri zapitazi, atsogoleri ena sadapezeke ku mtsutso umenewu. Atsogoleri amene adayitanidwa amene sadapezeke ndi atsogoleri monga Dr. Lazarus Makhafe Chakwera amene ali president wa dziko lino, komanso a Peter Mutharika amene ali mtsogoleri wa chipani cha DPP komanso mtsogoleri wopuma wa dziko lino. Atsogoleri amene sadapezeke m'malo mwake atsogoleri amene adapezeka kumeneku atupere muluzi a chipani cha UDF, adalitso kabambe a UTM komanso a Joyce Banda a chipani cha PP ndi amene adapezeka kumeneku. Dzulo bungwe la PAC lapempha atsogoleri a dzipani kuti chonde tadzipezekani m'madibeti m'menemu m'mitsutso imeneyi, kuti mudzapatsa mwayi Malawi okuti adzimva mfundo zanu, manifesto yanu kuti chani, so that Malawians can make an informed decision when they are going to cast their vote. Nkhani imene tikuyang'ana lero yagona pamenepa, akuti azitsogoleri tadzipezekani, mudzayankhula anthu, mudzauza mfundo zanu kuti Amalawi akamapita kukavota adzikhala ndithu atamva ndi kupanga way mfundo za zipani zosiyanasiyana, kuti awa kuti mwakuti bola mwina ntasankha amenewa kapena mwina ntasankha yawa. Ndiye mmawa uno ndithu mprogram imeneyi sindili ndekha, ndili ndi mzanga Innocent Mphongolo ino ndikulandireni ku program imeneyi. Pamene ndikumulandira Innocent ndi alandirenso ndithu alendo athu osiyanasiyana amene atithandizire kuizukuta nkhani imeneyi. Ndipo mwa alendo amenewa tili ndi oyankhulira bungwe la Public Affairs Committee PAC, amenewa ndi Bishop Guilford Matoga. Bishop, mwadzuka bwanji? Kozaniso chidalo ndine Matonga, osati Matonga. Ndipo ndiye kuti tili ndi koda amatonga akumisawa mchibale chanu? Amene ndi nephew? That's right. Great. Amene wanso tili nawo pa line pompa limodzi president wa bungwe la MISA Malawi chapter, Gordon Matonga. Tikulandireni program imeneyi. Kwambiri polita nazili khairi mozi mmawa uno. Zikomo. Ndilandirenso Dr. Henry Chingaipe kuchokera ku bungwe la Political Scientists Association of Malawi, owa ndi president wa bungwe limeneli. Ndikulandireni Dr. Chingaipe program imeneyi. Kwambiri. Chabwino, ndili ndi mzanga Innocent Mphongolo mu studio muno, komanso ndikumbutse kuti tikhala tikumva kuchokera kwa ma reporters athu amene ndithu atakhala akuyankhula ndi Amalawi kumva maganizo awo pa nkhani zimene tikukambirana lalero
tikukamba nkhani yokhudza ma presidential debates kapena kuti mtsutso. Ndiye Blessings Tambala, Imam Wali komanso Nelson Gonjani ali pa ground kuti ayankhule ndi Amalawi amve kuti kodi nkofunikira kuti atsogoleri adzichita nawo participate ku nkhani ngati zimenezi, nkhani za mtsutso. Innocent, tiyambire mu studio momwe muno. Charity begins at home. Yes. We are talking here about presidential debates. Are they necessary? I think tipoza kuyang'ana mbali ziwiri za malinga ndikuona kwanga titakuyang'ana mbali ziwiri za madebate amenewa. Mbali yoyamba ndina kuti ndi ofunikira chifukwa kuti akupereka mwayi kwa anthu amene akupikisana. Mwina ndinene kuti akuapatsa equal footing, akuapika pamalo amodzi, sizikutengera kuti wina ali ndi ma resources otani kapena alibe chani. Akuayika pamalo amodzi akuti apereke mfundo zawo pa platform imodzi. I think kwafusaso mafunso ofanana aliyense afotokozere amene akhoza kufotokozera. Ndikuona ngati imeneyo ndi advantage komanso ndi chinthu chabwino. Komanso extension to that ndizonena kuti zikuapatsanso mwayi Malawi akuti atsatire mfundo zikulu zimene zimakhala kuti zikutsogolera dziko pa nthawi imeneyo kapena zofunikira kwambiri kuti dziko liyende bwino. Amalawi amatha kumva kuti awa maganizo awo ndi otere, awanso maganizo awo ndi otere. Komano mwina ndikayang'anano mbali ina ndionena kuti kodi platform imene ija anthu amene amayipanga follow ndi angati. Most of the times zimakhala kuti zili pa television, no mwina ma radio ina so amakhala akupanga cover. Mwina anthu namazakamba nkhani yokhudza venue kuti kodi venue ndi medium imene tikugwiritsa ntchito kuti are we able to reach out kwa anthu kuti any amene akufunikira kuti amve zimenezi. Komano kunena izizi sizikutanthauza kuti ndikunena kuti madebate ando osafunikira, ndi ofunikira. Ndipo mu democracy timanena kuti mfundo ndi zimene zimayenera zizisinthana njira. I think it's very important. Komano mwina nkhani ina ndikamba it's just a modality kunena kuti how to reach out to even anthu amene ali ku the remotest koma ma debates generally they are good. Chabwino. Wayamba choncho Innocent Mphongolo mu studio muno. Ndimafuna ndiyambe ndi kubungwe la PAC chifukwa dzulo chair wa PAC amene wandithu ndi Father Monsignor Father Thawale anayankhulapo pa nkhani imeneyi kuti nkofunikira kuti atsogoleri amene ndithu akupikisana pa chisankho adzichita nawo mtsutso umenewo. Kubungwe la PAC, are we dreaming in color to expect makandidati onse lero 5 amene ayitanidwa kuti apezeke ku debate imene? Bishop Matonga. Ndibwera ndi funso lomweri ku bungwe la MISA. Amatonga, are we dreaming in color to expect all the 5 presidential candidates that have been invited to participate? Are we dreaming in color? Panali kavuto pang'ono koma takakonza kavuto kameneko takakonza. Kumisa, are we dreaming in color? Are we dreaming in color to expect all these 5 invited candidates to participate in these debates? Line yanu ndi imene yukhanga kuti ikuvuta koma please do go ahead. Are we dreaming in color? Tulota maloto achumba. Pamenepo mwamveka. Yes, go ahead. Network ya. Komano mene mwakusira mwakusabino kwambiri. Aliyambe kufoke kusabaya kuti tuto meneru awoza siambisa Malawi wokaya. Mr. Malawi ndi chavyoso ya tuto meneru koma ndi tuto meneru kozedwa ndi mabungu ambiri.
mabungwe monga Malawi Society ali mu task force imene ikukonza nawo mtsutso umenewo. Human Rights Commission, National Initiative for Civic Education, Political Scientists Association of Malawi, ndi mabungwe ambiri amene ali nawo gawo lokhoza mtsutso umenewo. Ndiye chifukwa chani limakonza mitsutso imene timayikonza chifukwa kuti Amalawi akayendidanga lokufa kwa atsogoleri awo. Atsogoleri onse akayendidanga loyankhula ndi Amalawi. Ndiye Innocent anayankhula bwino pale ubwino wake wa mtsutso ngati umenewu. Ndiye akikusulanu mamana kuti tikuochekenera ngamaganizo kuti atsogoleri onse apezeka kutsutso umenewu. Tikuona macherodo ochekenera ndikhulupirira kuti chisamukhale chinthu chovuta kwa atsogoleri kupezeka pamalo pamene amva kwafuna. Democracy yathu tsopano zakhala kuposerano zaka 25. Mwachidwe likatira kuti ikukula ikupita patsogolo. Mwina ngati nkamanga chisankho chayambira 1994 kufunsafunso ngati seneri chinthu mwina choti chovuta kunena zokuti eya ndikaloto abwino kunena zokuti atsogoleri azibwera pamaso pa Malawi nomafunsidwa mafunso. Koma after 25 years of democracy ndikuona ngati kuti pakati pano pasikuona maloto ochekenera amene azoti atsogoleri bwerani pano Amalawi afunsidwa mafunso obvera pa anthu ankhani awo. Ndikuona ngati kuti democracy iyenera mapita patsogolo. Mbuyo mutapanga mitsutso ngati imeneyi atsogoleri azitani za DPP, MCP akupezeka nawo. Kuyembekezera kuti 25 vafunesa atsogoleri kuti apezeke. Ndikuona ngati kuti chinthu chovuta kwambiri kwa atsogoleri kuti apezeke. Mbuyo kupezeka Mutharika anapezeka nawo mtsutso wa 2014. Dr. Lazarus Nakafera anapezeka nawo mtsutso wa 2014 komanso mtsutso wa 2019. Kuyembekezera kuti atsogoleri omwe odakhala nawo mitsutso ngati imeneyi angapereso mtsutso ngati wale ndikupempha zinthu zovuta kwambiri. Ndikuona ngati kuti atsogoleri amene sapanga encourage ngati dziko kuti apezeka mitsutso imeneyi. Mbuyo pachitikapo masaze amene Amalawi amafunsidwa kuti kodi mungakonde kuti atsogoleri anu musanakakosere azipezeka mitsutso ngati imeneyi. Anthu 65% anthu amene amayankha masaze ngati amenewo anayankha kuti eya ndikofunikira kwambiri kuti atsogoleri azipezeka pa mitsutso ngati imeneyi. Ine ngati nzika ndikuona ngati sizikufunikira chifukwa atsogoleri athu alira ndi mphamvu zoti ntchito m'malo mwa izi. Ndikamagwisa nthamvu zawo ndi mphamvu kwa izi awo. Atsogoleri nthawi zonse azikhala kuti azitha kuyankha mafunso ochokera kwa ife anthu. They should be asked to the people. Amene amene athu ndatsogoleri awotewo ife mphamvu gwise ntchito mphamvu kuti kutsogololana kuti ayendese bwino chidziko lino m'malo mwake. Japano mathu atsogoleri mu democracy azikhala opezeka kwa anthu. Anthu adafuna kuti atsogoleri mukuyendesa bwanji chuma cha dziko lino azipezeka ndikuyankha. Ndiye ngati sanalowe ku office ngasaishide ulendo sitinapase mphamvuzo akukana kuti zinthu zodabwisa kwambiri zochititsa mantha kuti democracy yathu tikapasa mphamvuzo azipanga bwanji. Koma kulankhula choncho ndikungowakumbutsa bale umene tili nawo ikuti ndikhulupiriro ipanda apezeka tikuziwa pali ena akuonesa kukayikira koma pali khati kankhambi nawo kuti apezeke pa mtsutso umenewu asakhale ndi mantha ena aliwonse. Sitikupanga mtsutso umenewu kuti tingosangalatsa anthu. Tikufuna kuti Amalawi akhale ndi mpanda weniweni omba fundo zimene zochokera kwa atsogoleri athu. Mmene anayankhulira mkulu wa afani dzulo atsogoleri amatha kuyankhula ndi anthu ochepa mwina mawisoso. Mtsutso ngati umu akumana ndi mtundu wa Malawi wochuluka kwambiri kuposa kampeni ina iyo simekazakani. Muli pomwepo ndimafuna kuti Innocent anakambapo nkhani ya coverage ya mtsutso umenewu. Kodi mtsutso umenewu uli pa ma platform anji?
ndifotokoze chifani ndi maloye ino zindakama zotikira kwambiri zimang'ata television ndi mawayini mandifotokoze kuti mtsutso zeru ndimakonzera ndizokuti amalawi ambiri amamvetsera wireless ndiye tingapereka danga kwa mawayilesi onse m'malawi muno amene ali ndi kuti akufuna kuti aulutse mtsutso umenewu kandi a community radio kandi national radio akhala ndi audio yoti azimvetsera anthu m'manyumba mwawo. Ndikumbutseni kuti pajaso siti kupitana amalawi kuti adzaze ku VICC. Kalinga chake chokuti amalawi azimvetsera ku nyumba zinthu ku VICC zakhale zabata ndi zadongosolo. Tikufuna mikangano ku VICC kapena nyimbo kapena kukuwira makandidate amenewo. Koma anthu angatotsatira pa television, angatotsatira pa social media. So even in Malawi amene pakana pano pali kunja kuyenda mwina makakula katundu ku Dar es Salaam angathe kungopeza internet kumaonera pa Facebook. Amene ali kunthalire alibe mwina Facebook angathe kungosegula wireless yanu ya TMZ kandi ya Zodiac kandi ka FM ndikutsatira mtsutso umenewo. So zakuti palibepo campaign imene ndikufuna kumanangira anthu kuposa mtsutso umenewo. Ndiye patama sikuzivile menera mbuka amene lesana akubutsira athawale zotheka kuti kusitha maganizo awo kuzingira ndimira abambira pamtsutso umenewo. Mtsutso ngati umenewo anthu ambiri amvetsera ndiye kutheka kuti wapangaso konvince kuti ine ndinoyenera kuti ndialamulira amalawi zakapasi zikubwerazo. Chabwino ndisanafunse funso lina limene ndimafuna muyankhe koma Innocent ali m'mawu pang'ono. Ndimafuna I think mafotokozapo nkhani yokhudza ma radio kuti ma radio ali ndi ufulu wokuti akhoza kupanga tap in and kupanga relay kwa watsatira. Panabwera issue ina as a concern kuchokera pa ujeni yoyambirira ija. One of the leaders on a podium ananena kuti ena munapatsiratu mafunso ena kukhanga ndimuwakumana nawo kumbali ngati kuti pali chikayiko mwina ndika konsedwe kanu ka mtsutso zimene zikupangitsa kuti atsogoleri ena asamapite kumeneko. Komanso mwina chiyambireni mitsutso imeneyi the incumbent sinaoneko akupita. Mwatengako khwerero ona kuti mwina kupanga kafukufuku kuti kodi chimachitika ndi chani kuti anthu akakhala ku opposition amapita ku mtsutso akakhala pampando khanga ngati mtsutso uja waipa mwina makonzedwe yanu akumakhala ovutirapo. I think kuphera mphongo amatonga pa funso limene akufunsa Innocent izi kuti chipani cha Malawi Congress Party chidanena mchikalata chimene chidatulutsa pa 20 August in a press statement imene adasayinira ndi olankhulira chipanichi a Jessica Bwira kuti there was lack of transparent and a more inclusive consultative process during preparations of these debates. Does Mr. Malawi accept this as a valid excuse? Mutalikaso pa msonkhano ananenaso kuti sanga bangi chifukwa things like those. Do you that is minutes. Yes please. Ndiyambe nkhani yonena kuti amutalika sana kuti nawo matsatira kuti mafunso timapereka kwa amakandidate. Amutalika amachura nthawi imene zimene zinachitika ananena kuti mtsutso wa 2014 ndimene zimene zinachitika. Ineno chimene chinandikumbutsa pankhani imene kuti nkhani inabwera muchaka cha 2025. 2019 tinaende mtsutso wina dando limene lisiti natuluke. Tupanga mtsutso wa 2025 chipani cha DPP chatulusa nkhani imeneyi. Ndisankhule zambiri chifukwa chokuti mwina task force imene apanga organize chaka chisankho cha 2014 ineyo muna alibemo. Koma chikungamo chake nchakuti zaka zadusase ndi zambiri. Kuti nkhani inachitika kalekale kumatuka pano ndikuona ngati kuti irungamo kwenikweni. Komanso kuti nkhani ndi mpata umayankha nawo zipani. Nkhani imene sana tifotokozere kuti pali dandaulo ili. Tinakazemvera tonse pasonkhano kuti atulutsa nkhani ngati imene. Ndiye nkhani zovuta kuti tione kuti chilungamo chake kwenikweni ndi chiti. Koma ifeyo timanena kuti ife mmene topangira zinthu sizikubisa kena kalikonse. Asogoleriwa asanabwere ngati amene akubwera mtsutso walero komanso amene anabwera mtsutso omaliza tikumapasa issues paper
imene ndi nkhani zotambasula bwinobwino kuti pa nkhani ya economy mavuto amene akuchitika ku Malawi ndi zakuti makuchiteteza alipo timaona ngati ndakuti kodi inuyo muganiza bwanji tikakufunsani mafunso pa nkhani zimenezi issue paper imene umapita kwa candidate wina aliyese mokuti kanda Mutharika kandi achakwera ngati akubwera kumeneku muwapatsa ndithu issues paper imeneyo pamene angotsimikiza kuti Mutharika akubwera chetu kuwapatsa nthawi yomweyo amene atsimikiza kale pano apatsa kale issues paper umatu sikuti ndeti ndimafunsa amene lukafunsawo akundetipike sikuti likuwapasera tumafunsa ukafunsawo. These are just the issues amene ifeyo ndinafotokoza kuti pabungu ambiri amene authandiza debate imeneyi sintsutsu wa Mr. Malawi wokhayani pali Political Science Association akatswiri pazandale zimene dziko limayendera amakhala panga research on our behalf kuti ma issues amene afunika kuti anthu akambirane ndi akuti ndiko zakezimuini amene aja ndamene amakhala pasi nga issues zipepa imeneyi imene umapasa atsogoleriwa koma osati kupereka mafunso kwa anthu amene akupanga nawo anthu somenewo. Funso lachiwiri linabwera lokhuzana ndi Malawi Congress kuti mbuyomu kuti sitinakhale transparent kuti format ya debate ikakhala bwanji kuti kamene akupanga nawo participate ndi ndani ndiafotokozera Malawi kuti Malawi azidziwa chilungamo pamene timakumana ndi atsogoleri azipani zonse kukambirana nawo sitingapange zinthu zobisa ndifotokoze pano kuti kuyambirira IMCP tinalembera palata kuti tizakhala ndi debate iyi kena kuti napempha meeting ndi chief executive officer wa Malawi Congress Party mkulu amene amayendesa chipani cha Malawi Congress Party si president koma secretary general wa chipani china chilichonse amayendesa ndi secretary general amene ndi amene zonse zimafikira zokhuzana za chipani. Zithunzi zilipo sitinabise tinakumana nawo olemekezeka Richard Chimwendo Banda tinajambulisa nawo so zithunzi kuti zati afotokozera amene tsutso zayendere makandidates amene azakhalepo ndi makandidates azipani mmene mutikani zipani sikisi before ita coordination nalo mgwirizano ndi UDPP tinanena ndithu kuti akupezeka ndi anthu amenewa ma issues amene manena ena ajali mu issues zepaja tinapasaso nthawi imeneyo kuti madebate iwo azakhala apo angapo ma issues ake azakhala akuti ndiye tikati transparency ndikuona ngati kuti tisathakuye transparency tifotokoze mwina kuti chifukwa chani tikufuna kuti nthawi imeneyo tipangaparticipate mutsutso ngenemo akomeseyo tikufunikisa RMTV akhalepo ndiye tikapemphabe kuti apezeke mutsutso ngenemo. Nkhani yokhuzana ndi incumbent kusapezeka nkhani imene yakhala kumudwisa ku mtundu wa Malawi kwa nthawi yayitali kwapasandwanisa Malawi muumene kukakumana ndi mtsogoleri wa dziko lino m'malo mwa ankhanza ndi mmodzi pali wadana zangu uzuzu zinabe phansi mtsogoleri wa dziko lino kuti akazani history inuyo kukhala incumbent yoyambirira akupezeka pa madebate amenewo. Zofunikira kwambiri kuti mtsogoleri wa dziko amene akulamuliraso naye sakisa kuzionesa kuti ndozipepesa kwa Malawi tukachibwera nawo napo kupita ku parliament kumafunso ku parliament zimene mwina atsogoleri sana pali bona ngati palibe chovuta kuti nawo sakapezeke kutsutso ngati umene ndikukhulupirira kuti mwina adzukira chakwera kuzimvera mamawa uno izoyeserese tikupemphani ndini mubwere kutsutso wa lero ndikukhulupirira kuti mmene munatifotokozera mufunitsisa kumakakuletsani ndi anthu ena jireje munafotokoza bwino musiva kuti mugwirizana nawo Amalawi kuti muzipangana kupempherera matsutso amenewo pesa anapemphera atsogoleri apati dzulo kupemphani kuti mukhale nafe zinthu zofunikira kwambiri ndiye tikupemphani kuti mukhale nafe tikudikirani beni mukhale mtsogoleri ambiri okhala nafe komanso koma president Mutharika tikuwapemphaso apezeke asazire achipani osero ndofunikira kwambiri ndofunikira chimodzimodzi Dr. Kabambe Dr. Muluzi Dr. Joyce Banda osero ndi anthu okuti Amalawi akuwakhulupirira ngati oyendetsa dziko lino ana ubale wa Amalawi ndi atsogoleri awo uzikhala kuti mphamvu zonse za Amalawi azipasipata atsogoleri amene akuwafuna ndi kaya incumbent kandi opuma kandi ofunda upresident onse azikhala limodzi
mafusibe mafusoda Malawi masofuna fundo zawo zimene akonza kuti inobirisa kusogolo. Chabwino ndithokoze mwafotokoza momveka bwino Matonga kuchokera ku MISA Malawi chapter. Ndimafuna kuti timakamba nkhani ya incumbent posachedwa apa, ndipo mu nkhani imeneyi timakamba mwina if we go back funso limeneli ndifuna tibwere kwa Dr. Chingaibe. The incumbent has never participated in these debates. Kuyambira 2014 when the first debates were introduced, Joyce Banda anali president nthawi imeneyo sadapite nawo ku debate. 2019 madebate amene adachitika amutharika sadapite nawo ku madebate amenewa. 2025 taonanso madebate achitatu first round imene inachitika achakwera sadapite nawo ku madebate amenewa sadapange nawo participate. What is also apparent in all these three debates, in all these three leaderships, I don't know if it's a coincidence or what, Koma, none of the leaders who has chosen not to participate has gone ahead to continue in power. Sizidajitike. Yeah, mwenene vichajo mveka bwino kuti sana pambande. Sana piti. Yeah, tikati sana pambande tinama. Koma tinene kuti sana pitirira okhala mtsogolere wa dziko. Sana pitirira okhala mtsogolere dziko chifukwa choti Joyce Banda utsogoleri udapulumuka mu 2014 adagonja apita mutharika 2020 utsogoleri udapulumuka these are two scenarios of incumbent leaderships. But that's not where my question is. Iyo ndi coincidence imene naipanga sport. However, Dr. Chingaibe, is this telling us something? Incumbents do not participate in presidential debates for the past 3 debates that we have had so far. Incumbents sadapezekeko. What is this giving us? What is this telling us? When the same incumbents amakhala ndithu ali ku opposition ose amapezeka kuma debate. What is this telling us, Dr. Chingaibe? David, zikomo kwambiri chifukwa cha funso limeneli. Ndi funso lomwe yankho yake yomwe tikhoza kupereka panopo tikhoza kulika mu gulu la speculation. Tikungopanga speculate kuti mwina zifukwa zake ndi izi. Chifukwa eni yakeyo sadayambe abwera poyera ndikunena zifukwa zimene sapitira kuma debate amenewa akakhala kuti ali pa mpando. Koma ndigwirizane nanu kuti onse atatu nthawi imene adali ku opposition adatenga nawo gawo mu debate mu, ndipo onse atatu nthawi imene ali mboma ngati president zikuoneka kuti ndithu pokapo ngati kuchokera madzulo ano kupita mtsogoloku President Dr. Lazarus Makape Chakwera angasinthe maganizo nkupita kukatenga nawo gawo ku madebate amenewa. Ndiye pokambirana ndi anthu osiyana pakuoneka kuti pamatchulidwa zifukwa pafupifupi 6 zimene mwina president amene ali pa mpando amaona ndikovuta kuti abwere kudzapanga nawo mtsutso umenewu. Choyambirira chimene anthu amatchula ndichonena kuti nkutheka kuti president yo amadzimva kuti wakula kwambiri. They feel too big kuti akhoza kukakhala nawo pa mtsutso chifukwa inu mukudziwa kuti president wathu amakhala kuti ndi head of government ndipo ndi head of state. Ndiye you are bringing the whole head of state to that platform kuti mudzapange mtsutso. Pamene pachikhalidwe chathu amatero anthu amene amakamba nkhani imeneyi kuti mfumu kapena munthu wamkulu sitichita naye mtsutso, iyeyo amamvera zonse
ndipo amatithandiza kupanga chiganizo popanga sum up zimene anthu akunena. Ndi zimaoneka ngati kuti tikupanga detract pa chikhalidwe tikabweretsa kuti azidzalankhula nawo nkumapangana mtsutso ndi anthu amene iwowo ngati head of state ali pamwamba. Iyi ndi gawo limodzi limene anthu ena amatulutsa ndipo amaligwiritsa ntchito kupanga justify kuti a sitting president sangabwere kutapanga nawo mtsutso ngati umenewo. Taona ma sitting president kunja kuno akuchita mtsutso ku America konku kuchimake kwa democracy. A Joe Biden anali ndithu pa mtsutso nda Donald Trump asanalowe a Donald Trump mboma adakali president ndithu wa dziko la America. Kwathu kuno kapena mwina atsogoleriwa ndakulu kuposa atsogolera anzawo m'maiko enawa? Ayi, osati khaniyo itengedwere gawo limenelo. Ngati munandipetsa bwino ndinayamba ndikufotokoza nkhani ya chikhalidwe culture kuti in our cultural context. So the Malawian cultural context ndiyo siyana ndi American cultural context. Chifukwa in every society mumakhala ndi forms of traditional leadership. So tradition yanu mmene mawuyang'anira utsogoleri ndi ulamuliro zimenezo zimapanga inform. Ine ndikukamba za culture ya ku Malawi, culture ya among Africans and other societies beyond Malawi. Nde mukapanga compare Malawi ndi ku US mukuchotsera tunkhaniyi mu context yake in the right cultural context. Nkhani ndionena kuti musanapitirire pamene pa Dr. Chingaipe Innocent makweza mkono. Yeah, Achingaipe nkhani ya culture pamene pamabwera mafunso nena kuti mwina madebatiwa tinangopanga kope ku US ndikuabweretsa kuno pamene silinapange consider ma issues ngati amenewo akacha kuti anzathu ku US kacha yawo izi zikhozotheka kuno ku Malawi kacha yathu mwina ndi zovutirapo anzathu ku US after debate amatha kunena kuti wakuti akuoneka ngati popularity yake yakwera wakuti yatsika. Ife nangopanga kope paste kuzibweretsa osapanga consider zinthu ngati zimenezo mwina mukhuza kufotokoza zotani pamene mukukamba nkhani zokhudza culture and political debates. Sikoma kwambiri ndinene ndinanenera poyamba kuti sitidampe kuchokera kwa president mwini wake apanopa kapena amene adapuma kuti nchifukwa chani sadabwere kapena sabwera ku debate. Zimene ndikunena apapa ndi zimene anthu amazikamba tikamakamba nkhani imeneyi kuti kodi amanena kuti nchifukwa chiyani president sanabwere. Nde ndimafotokoza za chimodzi mwa icho ndi nkhani imeneyi kuti president yomwina amafira kuti iyeyo ndi wamkulu kwambiri ndipo kupita ku debateko sizili consistent ndi cultural fabric yathu pa nkhani ya utsogoleri ndi ulamuliro. Ndiye tikayiyang'ana debate imene ikupangikira inde ndizoona kuti gawo lalikulu tikutengera mmene tinaonerera mmene amapangira madebate kumaiko ena kumene democracy ndiyokhazikika kwambiri kuposa kuno. Komano tikudziwaso kuti tikamapanga choncho timangotengako timaphunzira we copy ma lessons komano timayenera tipange adaptation kuchipanga customize chinthu chija kuti chikhazikike bwinobwino mu context mwathu ndipo chikhale relevant mu context mwathu. Imeneyo ndi nkhani ya design. Ndikhulupirira kuti anzanga a Golden Matonga iwo okhala president wa task force imene ikukonza zimenezi mwina ndamene akhoza kulankhulapo kwambiri kuti kodi contextualization anapanga bwanji angapange bwanji kuti anthu ambiri kapena ma presidentiwo azitha kubwera kudzakhala nawo pa mtsutso umenewu.
chabwino ndikuziwa kuti mwatsa ndi mfundo zina 5 chifukwa munatchula mfundo 6 zimene zili zofunikira mukulingalira mfundo zimenezo. Quickly ndimafuna maripota athu on the ground. We have several reporters on the ground, ndipo ndimafuna timve kuchokera kwa maripota athu monga nanenera koyambirira. Tili ndi Blessings Tambala, tili ndi Imamu Ali, komanso tili ndi Nelson Gonjani. Palaini pa ndili ndani kumeneko? Ndikuyamba ine kudedza. Chabwino kudedza Imamu Ali, kwa chabwanji kudedza mauno? Kudedza ndilo kwa chabwino. Kodi apa ndili ndi anthu amene sakuna aike liwu pankhani imene ikukambidwa lero. Please go ahead. Sinalanga ndine Fisalo Mugonya. Chabwino nkhani imene ikukambidwa lero pakulinji mwayimvetsetsa kwambira pachiyambi. Mwina inuyo ndemangani yotani? Ine ndemanganga ngatifika yokusifika ndikuona kufunikira kwambiri kwa mchitso umenewu kuti maprezidenti apozanso tenga kawo pamene programu ilili. Inonapo tayapitayi anatenga kawo maprezidenti ena sanatengepo kawo. Mwina chiyambireni mchitso imene iyi pakuoneka mwina mwina tsogolo chiyambireni chochitika mchitso imene iyi mine mukamba kuti ena anatengapo gawo ena sanatengepo chiyambire nkhani ya mitsutso. Mwina mukuona mbozi kuti pamakhala tsogolo lina lililonse loti mapresident azitha kuyankhula ndi anthu awo amene ali pa ground kutera mitsutso. Ya chomwe ndamakufunira kwambiri kuona kuti timapindula anthufe pamene akutiuza zoti atichitira ngati tingapaso kuti ndipo ngati sangalankhule nangati panjira ngati atimanga mmasamba ngati nzika ndikuona ngati kufuna kwambiri kuti atsogolewa akunena apite ku mtsutso alankhule kuti mpate penga chani ngati amalamu. Bwina abaso ti nyena ajiwiri tiuzeni zini ndendele chikoni next chabwino nkhani ya mitsutso imeneyi inu mukuona kuti ndiyofunika kapena siyofunika? Mtsutso ndiyofunika chifukwa atsogoleri amapikisana kupereka mfundo zawo, ndiye akapereka mfundo zawo makhala ndi chisankho kuti tiyenera kuvotera mtsogoleri wakuti ifoja mfundo zawo. Mitsutso imeneyi ikuona zoti chiyambireni atsogoleri amene amakhala zoti ndi macurrent amakhala zoti sakupita nawo ku mitsutso. Mwina mkankhani ngati imeneyi mukuunika momotani? Chimeneyo ndichola kuita pafunika apite ku mtsutso kuti ifeyo monga ngati anthu akuatsatira timve kuti atsogoleri akuti apereka mfundo zakuti, atsogoleri akuti apereka mfundo zakuti. Chabwino mmene mundimendechezera ndi anthu awiri kuno kudedza. Zikomo kwambiri Imamu Ali kuchokera kudedza. Ndipitenso kwa anzathu ena maripota athu ena amene ali pa ground. Who else do we have? Tikuyena kukhala ndi Blessings Tambala komanso Nelson Gonjani in 1 minute. Nelson Gonjani kuno ku Kasungu. Nelson Gonjani ku Kasungu. Yes. Kwa chabwanji kumeneko? Kuno kwaja ndithu kulizuwa ndili peni pa mchombo pa town ya Kasungu kosa kuna tiyankhule Nelson pa mchombo pa Kasungu. Ndithu ndili ndi Malawi mmodzi amene wachitira mwachiri nkhani imeneyi ndiyendesa mu silent hawi kuti ndipase mwayi kuti afotokoze kuti akuona kuti mitsutso imeneyi yofunika motani. Inalandira ine ni sikado ndikuti ku Kasungu. Mitsutso imeneyi niyofunikira kwambiri kuti ifeyo ngati Malawi azituza zenizeni chifukwa anthu amangoti pusita nzolankhula zawo m'misonkhano, amangolankhula mchigulugulu pamene kumene kuja kumakhala kuti pali mpata wina kuti amatupereka mafunso kuti zolinga zawozo zioneke kuti kodi ziyenda bwanji. Kotero kuti ineyo ngati nzika ya Malawi nulimbikitsa kuti apita muthalika kapena achakwera aloyenera akapezeke ku mtsutso umenewu kuti akalandire mafunso pa zimene adatilonjeza zina nkumakanika ndiye tikaone kuti kodi phindu lawo likhala chani. Ngati mchoncho momwemu kuli bwino uonanso zina anthu amene angakhale ni luntha lomafotokoza zenizeni pa mitsutso yawo. Tikosa kwambiri ndili ndi Malawi womaliza amenenso akufuna kuyikapo mulomo pa nkhani yomweyi. Mwina choyambirira tatifotokozereni dzina lija. Mwaimva nkhani? Nkhani ndayitsalira mwachidi kwambiri toka pachiyambi. Ndikuona be ndichiyenda manga mamwe amene akufotokoza mzanga nena kuti
ndiofunikira kwambiri ku dziko molingana ndi mavuto amene Malawi kumana nawo panova. Ifewo maso athu kwambiri timayika pa chitsogolo amene tidayika ndipona amene amapereka mayankho a mavuto amene Malawi kumana. Ndiye tikamatenga nkhani ngati yapita mchalika kapena tachakwera akabambe ndena onse amene akuchidyo chachisankho chimenechi. Ifeyo ngati Malawi kwambiri kuidzapa timvetsere kuti anthu awawa nangati nthawi iso imene aanena kuti amasuke ifenso Malawi afuse kuti mwati izizi zathekati chifukwa kamene ngati misonkhano mpata ngati umene sitimakhala nawo amangoyankhula zakumtima kwawo zachani basi kumapita komano ife amati makhala tisiyira mafunso nkhani kuti iwo ajabu zimene afotokozazi zidzatheka bwanji zitheka bwanji so kuti apempha mthalika kuti lero ngati program ndikolera kapena mawa chonde ngati akufuna kuti Malawi tavotere ndi mtima wonse apite tafuse timvetsetse fundo zawo kuno bwino. Tathokoza kwambiri mmene ndachezera ndi anthu kuno ku Kasungu ndikubwezereni ku Blantyre kuti mpitize ndi programu iyi bwana Gadaba ndi Amphongolo. Zikomo kwambiri ku Kasungu uthenga umene upempho ndithu kwa atsogoleri akuti chonde kapezekeni ku mtsutso umenewo. Mwina ndibwerere kwa Dr. Chingaibe. I know we may have Blessings. Blessings, are you still on the line? Blessings? I think Blessings is not on the line. Koma ndi mphindi zochepa zimene tatsala nazo. Ndimafuna kuti tibwerere kwa Dr. Chingaibe. Munali ndi mfundo 5 zimene mumakambapo. Timakamba za incumbency. Kuti ma incumbent president, most of the sitting presidents, all of the sitting presidents that we have had have never once set foot in a presidential debate venue. Munakambapo mfundo yanu yoyamba, which was to do with culture. And mafuna in 60 seconds mudakankati mwamalizitsa pa mfundo 5 zimene zinatsala. So I don't know how we can communicate 5 points in 60 seconds. Absolutely, I'm not sure. I'll double that. I'll double that time for you. Yeah, kuma ndingo nena kuti mfundo yachiwiri anthu amanena so kuti ma president wa mwina sabwera chifukwa amaopa ndi kumeneko akapangako pa chizungu amati gafe. Ngati ndiye kuti zimenezo zikhalano nkhani imene anthu azikamba za iwo ndikumanya zitsa. So they don't want to get ridiculed because they have a reputation to protect. Ndiye chifukwa choti pa mtsutso ngati umene uja zimene zizikhoza kuchitika amaona kuti mwina ndi bwino asabwere. Gawo lina limene anthu amanena so ndionena kuti iwo okhala sitting president amakhala kuti ali ndi track record ya performance yawo. Ndi ntchito zawo zimakhala zikunena kale zofoka zawo komanso ma strengths awo. Mwina nkosafunikira kwenikweni kapena nkosasowekera kwenikweni kuti azipiraso pamene paja kumakayankha mayankho kumakayankha mafunso pomwe akhala pali mu ofesi zaka zisanu kaya zaka ziwiri mmene zinali 2014 kotero kuti there is a track record to their name that speaks on their behalf both pa zabwino ndi pa zosakhala bwino. Enaso amanena kuti kwa sitting presidential debate imasiyana ndi kwa munthu amene akufuna kumene upresident. Chifukwa munthu amene akufuna kumene upresident iyeyo ali pagawo lolonjeza kuti adzachita chiyani chifukwa sadalowemo ndiye ali forward looking ali ndi aspirations. Pamene president amene ali mu office amakhala ndi ntchito ziwiri. Poyamba ayankhe ndi kulongosola zinthu zimene zidachitika mbuyo pasi pa ulamuliro wake komanso afotokoze ndi kupereka chiyembekezo pofotokoza zimene afuna achite kutsogolo. Ndiye kuti anthu omvera pomuweruza president yu akumuweruza pa zinthu ziwiri za mbuyo ndi zakutsogolo. Pamene candidate amene akungoyamba kumene sadakhaleko president akungomuweruza pa zomwe akhoza kudzachita akapita kutsogolo. Ndiye imaoneka ngati kuti the burden
of debate and the weight of responding is heavier on the incumbent. Ndiye ambiri amafuna apewe kubwera pa stage paja chifukwa they don't want this to become an accountability space for them pa zinthu zomwe mwina sizinaende bwino pasi pa ulamuliro wawo pamene ena onsewa akungokamba za zimene akhoza kudzachita kutsogolo. China chimene amanenanso anthu ndichonena kuti mwina nkutheka kuti mapresidentiwa amapanga avoid exposure of their personal vulnerability chifukwa chonena kuti akamayendetsa boma akuyendetsa boma ndi principle ija ya collective responsibility ya cabinet. Ma decision making processes amapita kuma committee a cabinet, amapita ku full cabinet, imazafika pa iyeyo mwina imapita so magawo ena ndiye kuti chiganizo cha boma chikamatuluka chimakhala kuti chaonedwa magawo osiyana-siyana. Pamene pa debate anthu amamuona president uja situation ikupanga unfold iyeyo payekha otalandira uphungu wina uliwonse kwa wina aliyense akupanga chiganizo ndiye ena akhoza kubwerera mbuyo kuti mwina that process imapanga expose kuti kodi iwowa decision making capabilities ndizotani kutengera ndi mmene ntchito ya boma imakhalira. Gawo lomaliza limene anthu adakamba ndidalimva ndionena kuti kupanga organize state security and protocol kuti a president apite ku debate imabweretsaso mavuto ena ambiri chifukwa chonena kuti akamapita ku debate kuja ngakhale kuti mukumpanga equalize ndi macandidate ena onse the fact still remains kuti he is the current head of government and the current head of state and there is a protocol and a requirement in terms of security arrangements and so on. Mwina zomwe zimadzakhala ngati zikuvuta kuti apange organize kuti a president apezeke kumeneko. Mmene ndinanenera sitidamve kuchokera kwa president eni yake panopo and before koma izi ndi zimene zimakambidwa malo osiyana-siyana ndi anthu osiyana-siyana akamakamba kuti nchifukwa chiyani kodi president wapampando satha kubwera kudzatenga nawo gawo pa mtsutso. Ndithokoze kwambiri mwatambasula momveka bwino. Ndimafuna kuti timalize poti tatsala ndi mphindi imodzi yokha. Ndimafuna kuti timalize motere. Ndimafuna ndifunse kuchokera kwa Matonga, Gordon Matonga, poti tinda Matonga awiri. We have two Matongas here. Very privileged today. Ndimafuna ndimve kuchokera kwa Gordon Matonga ku Misa Malawi. Mtsutso choyamba funso a quick one. Your criteria for coming up with the five candidates oti abwere kumeneko kuma debate amenewa inali chani in 10 seconds. Your criteria number 1. Number 2 is mumalize ndi kuti tsimikizira Malawi kuti mwakonzekera bwanji madzulo ano ayembekezere zotana Malawi this evening. Zomo kwambiri chambirira criteria yathu inabwera chifukwa choti akatopanga organize limene mbuyo kupita 2019 netinanga feedback kuchokera kwa Malawi komanso makandidate amene yake akapanga participate. Nezimene chimabwera kwambiri chinacho chokuti tenditula amakandidate kukhala amene ali ndi kuthekera kwenikweni kuti angatsogolera dziko lino kuti azipanga nawo participate mtsutso imeneyi. Ndiye tinaona kuti kodi kwa zathu kunja kwapanga bwanji ngati ku America amakukhala ndi makandidate awiri koma ife natiya mpesa nezo ndi makandidate awiri ya tendang'aneni beni criteria yoti ikhale kwathu kunenga tikugwira bwinobwino ndezing'anazo kutenga ukhawo amene ali ndi ma-MP ku parliament ndezing'anayi ulendo uno ike ukhawo amene ali ndi ma-MP ku parliament nikani tinayikaponso chipani cha Ford chimene chakanika kukhala nawo chipani kuti inapanga parliament DPP koma iyi ndi criteria imene tinasankha kuti zipani zimene zili ndi ma-MP ku parliament awenera kuti alamulire koma makamaka amene ali kuthekera kwakukulu kuti angathe kuwalamulira kuti apa asisezepano kupita kusogolo. Apa nkhani yakukonzekera panotita kusindikiza kuti zonse zili m'malo madzulo ano Amalawi akonzekera akhale pasi pa
pa television yawo akhale pa wireless yawo pa social media asatira zonse mwabwinobwino ndipo zonse ziyenda bwino tikwafunira Malawi kuvota kwabwinonso pa 16 pano poti kuti zimene zikapite pano zonse ndizomanga Malawi kuchoka pa 16 pano mapita kusogolo kuno kumaliza kwa mtsutso umenewu timakhala ndi mwayi oti atsogoleri ache timapempha kuti agwirane manja kusonyeza umodzi ngati dziko chifukwa chimene mapangira zimene kuti kampeni amachitika chonchi mitima ya anthu imakhala ili mwamba anthu ayika ndalama zambiri ataya nthawi yawo kupanga kampeni ndiye pena ngati wina waluza mitima ikakhala mwamba zimakhala kuti sizimakhala bwino ndiye mbali imodzi yopanga madibeta amenewa ndiyo timange Malawi kukumbutsana kuti 16 September komabe zonse tizakhala ana Malawi ndiye ndikufunikira kwambiri kuti kumbukirenso sungabata ndi mtendere pamene tikupanga mavoti ndikupita kusogolo kuno. Ndithokoze kwambiri kuchokera kwa Gordon Matonga, president wa bungwe la MISA Malawi chapter. Ndikuyamikeni kuti munapeza nthawi kukhala nafe program imeneyi yakulinji maono. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ndipitenso kwa Bishop Matonga sitinathe kulankhula nanu mokwana bwino koma in 10 seconds ndimafuna mutapanga echo why ku park muli nchikhumbokhumbo kuti atsogoleri onse achite nawo participate m'madebate ngati amenewa in 10 seconds. 10 seconds indeed sojonera kuti amadanga osawiri afotokoza kale why ngati public affairs committee tikunena kuti apite ku madebate zikupatsa Malawi banga la kumva bwinobwino fundo zimene azitsogoleri athu ali nazo kusangolankhula mbali imodzi koma kuwapatsa nkhani kuti akayankha funso lililonse ndikupereka fundo zawo azikhala ma follow-up questions kuti fundo zimene aperekazo zidzakwaniritsidwa bwanji zimene zikubalira mpata wa Malawi ambirimbiri amene nthawi zambiri sapita kuma campaign meetings alibe nthawi yochita foro koma madebate ngati amenewa amawapatsa nthawi yonena kuti athe kuchita foro zimene azitsogoleri awo ali nazo chidwi kuti akhoza kuachitira komanso Malawi kuwafunsa mafunso kumaiseka buleti bwinobwino. So that's my 10 seconds. Ndikuyamikeni kwambiri kuchokera ku bungwe la park Bishop Guilford Matonga oyankhulira bungwe limeneli. Tayamika kuti munane nafe mauno. Thank you very much. Zikomo. Ndiyamikirenso kwambiri Dr. Henry Chingaibe amene ndi president wa bungwe la Political Scientists Association of Malawi. Ndikuyamikeni kuti munapeza mpata kuti tikhale limodzi. Nkhanizi nzitalizitali zofunika nthawi yotakasuka koma lero zativuta ku nthawi koma tikakuitananinso tipemphe kuti mudzapezeke mprogram imeneyi. Zikomo kwambiri Dave. Zikomo. Pamene panso ndiye pamapeto pa programu yathu yakulinji maono. Ndinali ndi mzanga mu studio muno Innocent Mphongolo. Inu mukhale tsiku lopambana. Ine ndi Dave Gadama malo mwanzanga Leya Malekano amene ndithu lero kulibe for obvious reasons chifukwa ameneyu ndi amene akhale akuthyapula mafunso ku debate imeneyi mu mzinda wa Lilongwe. Tonse ndithu tiyeni tikhale tili cheru pakanema komanso Wireless Times chifukwa ma debate amenewa akhala live pano pa Times. Munali ndine Dave Gadama ndikuyamikeni kuti tinali limodzi mukhale ndi tsiku lopambana.